tohon ujung jari-jari 10 masih gajang-gajangi bakoni hata si dohonon asal jumolo yang bercadabi amak permusik kami nahudul di tatuan nahon di bongkar di rumah pantarias namalo napistar manuturi isok dohami pahopu jalon nami lo kodang kami bitu alai sari manotoro dohami idong na dua-dua jalon nami lo kodang bula-bula ala idong na dua-dua bidang buluk si hubi ridang buluk si lenggam marmula do na uli marpona do na dengga kita do na taruli tuhat tanah mangalian luar mata buji lehek marohan manea akia mula dihagabiok kasanabo maon dihami salu bau puni na dua-dua on laos jalon nami lo kodak somba nami tomat tanah mertua de bata asanggia di leon horongan aras marpanari nagabigundur pala munia cimu pangalamboi mangapu sorak persaudian kami son doa somba nami tomat taraja rata sori bana nau sordo satu toran mamulahun jalon nami lo somba godak satur marmewe asanggia tutu soirong itu dua hari arama di harbangan tabor di bonana rugut di pusuna nungagawe opung kami tugawe na bahami pawo puna laos jalon nami do kompak sampur maroro asa di paroro adat sa paradatan di paroro uhub sa paruhuman sudah hamil pawo punina tua-tua tabo soirong is dua-dua asa jongtok tiang lingkot di dokulan di sedudani oras pami pawo punina tua-tua ala jen tongkat do hami masih pairing ini laos jalon nami do kodang kami kodang bidang-bidang asa madidang mamatan nomor tua mata banero hanya mata dua mertua de mata mangaleo pasu-pasuna dihami salu bau puni opung ngamion idong na tua-tua yas pingga putih hingga uli pingga pasu angkiang mahami tama taruri majalo siap de mata suk-suk pasu-pasu angkiang matujulo no tutu dapot senakang miroha idong na dito tua di dolo pertanggalan dito ruang perbubuan dapot mari jarahan tupang na dibubuan mas ada uramang tuwadak si tio hasa-hasani mulu na hurang cosor na ubang iro namion asa jojor di leon debata ang iya tutu pasu-pasu asa ngapon na di perasaan debata dihami bawa punya tua-tua dabo soirong is tua-tua berporda main na panggung bersuru masih na lenggam berbula main di pasu-pasu berhaujungan main na lenggam ang daun na jor berbudi sa kami di komeng giring-gir bulung ngay rata-rata hata pasu gabi na di pasani raja pasautong mahamat na mertua debata baik darang ma kodang kay anak ko kilo ang orang biar Camina